Iko pepatah hendak ladanga khusus kepada ibu dan ayah. Assalamualaikum hendak ladanga. Di zaman kini orang laba lomba-lomba menyerahkan anak pai basikola dibari biaya berjuta-juta. Kok sawah lata gadai si mental lata jua. Dek arok dia anak ke menjadi sarjana. Kok dapet karajo kalua SK, itu harapan Bundo Jaya. Satonganyo anak pai basikola pulang sekolah indak baraja, disuruh puasa pariknya lapah, disuruh sumbayang itu membalebana. Alasan kabundo sarato jaya, katampek kawan pai baraja, kiro nyoraun kalubuk punta. Ka puncak pato kangalawinda, mamadu kasih dengan asmara. Sakali-sakali ke pantai Nirwan. Kalau coy itu parangai anak pai basikola, alamat sekolah kampata di tengah, alamat di BUA kalua SK, kiro SK-nyo tangnya. Kini apa nang kadi resep, apa nang kadi kaca, apa nang kadi gawi tak ada nang kata, hanya nang tinggal buku je pena. Sekian, terima kasih.